Яңартылған Төгей Гүлкин автоюлының бірінші болып мақсус техника уза. Бұл участок Өш Зур ауылыны, Төгей, Алексеевка, Ұлы Батырас тракпунктларын тоташтыра. Оларда 400-ге яқын кіші еші. Жерлі халық білдіруінше, юлсызлықтан 15 жыл бойы интіккеннер. Бек-бек внимание обращает к лариндегізі жылларға. Атажылар югия, Гүлкинарға да югия. Түземлі болсын. Жемірлі тұрған болмазын, біздің качественный жылар бізден тұрсын, біле шол сөз. Ну, шләулер жеңіл болмады енді, қараңғыдан қараңға қатыл ешілесе, асфальт бердік, бүтінісін шләп, тапшырағыз енді біле жылар. Он шақырымнан артық юл республика программасы бойынша цикліндіріле ремонт ішлері 3 ел бойы барған 285 миллион сум оқша тұтыла. Бұл юлларда ерген күшілер исен сау ерсінлер. Бек зор рахмет дейтесім келі өзі біздің президентіміз Рустам Нұрғайыш Миниханывқа. Республикада юл түзілшіне юлларды тұтуға болған зор әхемиет үшін. Заман Сәнәғәт паркы янында да яңа юл ошытылар, оның ұзынлығы 2 шақырымнан артық. Әзей шәһәріндегі 10-шы балалар бақшасында да бүгін зур тантана. Капиталь ремонттан соң ул енеден сабыйларны қабыл итергә әзер. Аның бинасы 50 ел элек төзелгән. Ашылғаннан бирле бер тапкырда ремонт ясалмаган. Мәктәпкәчә учреждение 170 балага исәпләнгән. Һәр бер бүлмә, һәр бер группа җиһазландырылган, яңа уенчыклар китерелгән. Бу инде безнең өчен бик сөенечле хәл. Бик зур рәхмәт безнең ремонт ясаучыларыбызга, чөнки бик матур, бик түгел, бик чиста, яңаша, яңа ысуллар белән ясалган ремонт. Теги ол жерлеге хакимияте хезмәткәрләре дә уңайлы шартларда эшләячәк. 1974 елгы бина танымаслык булып үзгәргән. Пластик тәрәзәләр, яқты бүлмәләр, яңа җиһазлар. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.